Oke bang, ojek bang. Yuk. Bola. Aduh. Gua gak punya duit, Le. Abis ini lu dah. Udah. Pak. Bau. Bau teh ayam bener bang. Aku sama begini aja lah. Bang, kita ke pasar Kamis bang ya. Loh, ini kan Senin ini. Iya, tapi nama pasarnya pasar Kamis. Ya buat teh ayam nih. Aduh. Otaknya kayak teh ayam, mukanya kayak teh ayam, badannya buat teh ayam. Satu lagi. Kelakuannya kayak teh ayam.